Byrjum á slaginu. Velkomin á þessa fyrstu rafrænu notendaráðstefnu Aleflis. Hallgrímskirkjuklukka var að slá 10 hérna við aftan mig. Þannig að mér finnst við hæfa að byrja bara akkurat á réttum tíma. Við ætlum að fara hérna yfir stöðuna og nýja bókasafnskerfin okkar í dag og Sveinbjörg og Sigrún ætla að segja okkur frá og svo fáum við innlegg frá Allan Oliver frá Libris. Velkomin Allan. Ég held að það sé ekki mikið meira sem að ég hef að segja í byrji og ætla bara að bjóða Sveinbjörg velkomin og biðja hana að segja okkur frá stöðunni eins og hún núna. Gjörðu svo vel Sveinbjörg. Kæra þakkir Ingibjörg. Þá ætla ég að reyna að deila glærum hérna fyrst. Heyrðu, þá bara byrja á að segja góðan daginn öll sömul og það er gaman að vera með ykkur í dag og við fögnum öllum tækifærum til þess að kynna nýja bókasafnskerfið. Þetta verkefni sem er okkur mjög hugleikið og tekur alla okkar orku þessa dagana. En ég er ekki ein, Sigrún ætlar að koma hérna líka og við skiptum með okkur verkum. Ég fékk það hlutverk að fjalla almennt verkefnið, fara yfir tímalínuna og helstu vörður, stöðuna eins og hún er núna og það sem er framundan og svo fæ ég að tala aðeins kerfisögun líka sem ég finnst náttúrulega voðalega skemmtilegt. Sigrún hins vegar nálgast þetta þannig að hún horfir aðeins á gegni, hvað undirbúningur er í gegni, hvað er öðruvísi í Ölmu heldur í gegni, hún mun sýna ykkur inn í kerfið og segja frá svona hlutum sem eru framundan varðandi prófanir og slíkt. En áður en ég einhendi mér í að tala verkáætlanir og kerfi, þá er nú svolítið gott að velta fyrir sér til hvers eru við að þessu brölti. Og það er gott að hafa skýr markmið og þau, en já, það er þessi skýru markmið. Við viljum náttúrulega að ykkar vinnuumhverfi sé sem best, þannig að þið getið veitt sem besta þjónustu til ykkar lánþega og þess vegna nýtt kerfi sem væntanlega getur aðstoða okkur við að gera vinnuna markvissar og skilvirkari, vonandi getum við sparað einhver tími í þessu ferli og svo er þetta bara framþróun að bókasöfnin séu kerfislega í takt við tímann. Til viðbóta þessu þá skiptir mjög miklu máli að geta aukið þjónustu við lánþegann á Libris og það er eitt af lykilmarkmiðum þessa verkefnis. Og nýtt kerfi er leiðin að þessu markmiðum. Og kerfin sem að eiga að leysa þessa hluti fyrir okkur, það er Alma bókasafnakerfið, það er Primovi í leitagáttin og svo er auðvitað inn í verkefninu það að flytja öll gögn og núverandi kerfum inn í þessi nýju kerfi, setja kerfin upp, tengja þau við önnur kerfi, það er mjög mikilvægt að við náum að tengjast stafrænu Íslandi fyrir innskráninguna, þjóðskráin til dæmis, það þarf að fara lánþegaskrána og svo að auka við sjálfsafgreiðslu möguleika lánþega í Libris sem við núna byggja á Primovi í. Í kerfinu eru ákveðnar svona grunneiningar og það er eitthvað sem heitir Network Zone og þetta er skammstafað NZeta. Það er ágætt að reyna að tileinka sér þessar skammstafanir því þau munu heyra þetta svolítið mikið í framtíðinni. Og þessi Network Zone er það svæði í kerfinu sem er sameiginlegt öllum. Þetta er bókfræðigrunnurinn okkar, þetta er nafnmyndaskráin og fleira. Svo er hin skammstöfunin sem er IZeta eða Institutional Zones og þar erum við með 9 einingar og þetta eru í rauninni sjálfstæðar einingar, má líta þetta bara sem sjálfstæðar kerfiseiningar og þetta eru safnahópanir. Þetta er einhver leyti sambærilegt við stjórnureiningar í Alef en þó alls ekki því að þetta eru heilar kerfiseiningar í sjálfu sér. En alls verða þetta þá 10 einingar, ein Network Zone og 9 Institution Zones. Og hér er mynd sem að, það sem að teikna þetta svolítið upp. Uppi, þetta er svona eins konar regnhlíf kannski, uppi erum við þá með Network Zone sem er bara gegnir
Og síðan undir erum við með safnahópana og þar búið að grúppa söfn saman eftir eðli og hlutverki og almenningsbókasöfnin, þau verða saman í einum safnahópi, það bláa kúlan. Grunnskólarnir verða svo saman í öðrum safnahópi og framhaldsskólar eru líka út af fyrir sig og svo stjórnsýslu og sérfræðisöfn. Landsbókasafnið mun standa eitt og sér í svona safnahópi, Listaháskólinn einnig, Háskóli Reykjavík og heilbrigðisvísindasöfn og það eru ástæður fyrir þessu en síðan koma háskólar landsbyggðarinnar saman í eina institution. Og það í rauninni rafræna efni háskólana sem ræður þessu. Það nefnilega ekki hægt með góðu móti að sýsla með rafrænar séráskriftir háskóla nema þau séu sérinstitution. Þetta var skoðað fram og tilbaka og þetta voru mjög eindregnar leiðbeiningar frá Libris að hafa háskóla sem eru með mikið magn af rafrænu séráskriftum sér út af fyrir sig. Þar sem lítið magn af séráskriftum, þar hægt að grúppa háskóla saman og það gerðum við með háskólar á landsbyggðinni. Það þá Háskólinn á Akureyri, ásamt Háskólanum á Bifröst, Landbúnaðarháskólanum og Háskólasetur Vestfjarða eru þar inni. Almenningssöfnin eru saman og það bara vegna þess að það auðveldar svo mikið samstarf á milli safna, bæði nú og í framtíðinni. Það gefur mestu möguleikana varðandi það og einnig nú eru sveitarfélög að sameinast og það verið að gera breytingar á því öllu saman. Það auðveldast að aðlaga sig því ef við erum saman í svona safnahópi. Almakerfið náttúrulega veflagt kerfi, við erum að losna út úr þessu miðlarumhverfi sem við erum í nú. Þannig að það verða bara ákveðnar vefslóðir sem að þið fáið til þess að komast inn í kerfið og uppbyggingin þannig að fyrst kemur ákveðið forskeyti sem eins og fyrir grunnskólana það grunn SK og síðan kemur á eftir .alma.xlibrisgroup.com. Þetta er hugsunin í þessum vefslóðum sem að þið munið nota til að komast inn í ykkar safnahóp og svo inn í sameignina þeir sem þess þurfa. Þá ætla ég aðeins að segja ykkur frá verkefnahópi innleiðingarinnar. Þetta náttúrulega stórt og mikið verkefni að innleiða svona ný kerfi og við leituðum hófana hjá samstarfssöfnum og fengum góða fulltrúa frá Borgarbókasafni, það hann Brjánn, og frá bókasafni Hafnarfjarðar, það Linda Rós og náttúrulega frá Landsbókasafni, þar eru Hallfríður og Telma Rós sem eru í verkefnahópi. Og þar fyrir utan þá eru náttúrulega eiginlega allir hér innanhús í verkefnahópi. Þetta þýðir ekki það að við höfum ekki leitað til annarra safna eða annars fólks eftir aðstoð, við höfum gert það og munum halda því áfram. Það þarf margar hendur til að leysa þetta sem best. En hlutverk þá þessara fjögurra frá ykkur sem sitja í verkefnahópi, það í rauninni auðvitað bara aðstoða almennt og taka þátt í prófunum með okkur, en svo líka þetta tengiliða hlutverk, vera tengiliður við starfsfólk síns safns, miðla upplýsingum til þeirra innan safnsins og leiðbeina. Nú síðan eru þeir líka í þessu tengilega hlutverki við okkur og aðstoða okkur við að taka ákvarðanir sem að þarf að taka. Því við erum náttúrulega ekki alveg sérfræðingar alltaf í vinnulagi bókasafna. Og svona til upplýsingar þá nefni ég nýja vinnuhópa sem hafa verið stofnaðir. Leitirishópurinn hefur ekki verið mikil starfsemi í honum enn sem komið en það mun breytast þegar við förum að beina sjónum okkur meira að leitum. Og ástæðan fyrir að þessi hópur var settur á laggirnar að við viljum gera heilmiklar breytingar á leitum í þessu nýja kerfi og við höfum ógrynni tækifæra til þess. En við þurfum fleiri augu á það og þar mun leitirishópurinn hjálpa okkur. Svo það rafræna efni háskólana, þetta áskriftarefni og
vinnulagið í kringum þetta gjörbreytist í þessu nýju kerfum og það eru alveg ógrynni sóknartækifæri þar og þess vegna er svo mikilvægt að hafa þennan hóp til þess að horfa á þessa hluti. Þá værum við komin að verkáætluninni. Og bara svona til að rifja upp að þess að ég ætla nú að fara út í það í smáatriðum að þá var það þannig við sömdum náttúrulega upphaflega við Innovative Interfaces en botninn datt úr því samstarfi á fyrri hluta síðasta árs og við erum náttúrulega sagt frá því margoft og þá tók við heilmikil vinna við að meta næstu skref en niðurstaða varð að Libris yfirtók samninginn. Og þeir sem sagt í rauninni yfirtaka allar samningsskyldur Innovative Interfaces en leysa náttúrulega með öðrum kerfum því þeir eru náttúrulega með sín kerfi, Alma og Primo VI. Og það var þá í nóvember, þetta tók töluverðan tíma að ganga frá þessum málum en það var í nóvember, þá náðum við að skrifa undir samninginn og svo bara hentu menn sér af stað og fór af stað með skilgreina verkefni, það byrjaði miðjan nóvember, þetta er tæpum 2 vikum eftir undirritun og þarna fór af stað 3 mánaða fasi við skilgreiningu verkefnisins og mjög mikilvægur undirbúningur. Þessu lauk svo miðjan mars og á sama tíma byrjaði þá innleiðingin með formlegum hætti. Það er nauðsynlegt fyrir okkur að vita aðeins um þetta sem að Libris kallar onboarding sem er þessi 3 mánaða undirbúningsfasi því að það var í þessum fasa þá ákváðum við til dæmis kerfisöguna. Þá var þetta samtal í gangi bæði hér innan hús við Libris og líka við ykkur sem sagt kosti og galla þess að setja kerfið upp svona eða hinsegin. Og þetta leggur auðvitað grunninn undir svo allt sem kemur á eftir. Síðan var það þannig að í samningnum við Libris að þá náðum við samningum ákveðnar séraðlaganir í kerfinu og við unnum í sameiningu Landskerfið og Libris hönnunarlýsingar fyrir þessar séraðlaganir sem Libris er svo núna að forrita. Og svo var auðvitað margt annað sem gerðist þarna, það þurfti aðeins að pæla í íslenskunni og stuðningi við hana og svo verkáætlun og skipulagning. Þessar séraðlaganir, það er ástæða til þess að þið vitið af þeim því að það snert okkur svo mikið. Þetta er annars vegar betrumbætur á útlánaþættinum sem að tryggja þá persónuvernd lánþega. Það er eitt af því sem höfum ekki verið sátt við í Alef og lögðum mikla áherslu á að yrði betra í Ölmu. Hin hliðin á þessu eru ákveðnar viðbætur við kerfið sem ger okkur kleift að bjóða upp á svona sjálfsafgreiðslumöguleika. Og fyrstu liðirnir þarna, þetta eru 6 kaflar, þetta hét Annex H í samningnum og fyrstu 4 liðirnir snúa bara að útlána þættinum og umsýslu þar og persónuverndin þar með. Síðan kemur User API, það eru vefskilin í Ölmu og sem að lítur beint að þá úttaksmöguleikum úr Ölmu og tengingum yfir í önnur kerfi. Það sem þeir svo kalla Patron Library Card í rauninni mínar síður á Libris. Þeir gera ákveðnar umbætur þar líka fyrir okkur. Og við erum mjög stolt af því að hafa komið þessu inn í samninginn og þetta var líka vinnan við gerðina á hönnunarlýsingum var mjög góð þannig að við erum mjög bjartsýn að þetta muni lukkast vel. Áfram með skipulagið og mikilvægar vörður. Þegar við vorum svona komið svolítið að stað þá var náttúrulega bara að byrja að undirbúa fyrri gagnahleðsluna úr gegni yfir í Ölmu. Við fáum 2 gagnahleðslur og svo verður ánum fyrir í loftið þá svona 3. gagnayfirfærslan. Og það er semst búið að flytja gögnin núna yfir í Ölmu, gögn úr gegni yfir í Ölmu, það er þessi fyrri gagnahleðsla. Við fengum aðgang að kerfunum, það að segja Ölmu afsakið, fengum aðgang að Ölmu í síðustu viku og Sigrún ætlar að sýna ykkur aðeins inn í kerfið og við fáum svo Primo VI með okkar gögnu núna fljótlega, það er 10. júní. Þetta var mikil vinna fyrir alla aðila, bæði okkur og Libris og það sem tekur núna við
prófunarfasi, því það þarf að sannreyna að gögnin hafi nú farið rétt yfir og finna villur. Það eru náttúrulega villur, við vitum það, því að þetta er svo undirbúningur fyrir næstu gagnahleðslu sem að verður í haust strax og mikilvægt að þá náist að laga agnúa sem eru hugsanlega á þessu núna. Og prófanirnar að byrja í næstu viku, það er búið að skipa prófunarhóp og þau hafa fengið sendar upplýsingar. Og seinni gagnahleðsla sem sagt frá lokum september og fram eftir nóvember eins og stendur hér. Séraðlagarnar fyrir okkur, fyrir persónuverndina og fleira, þær eru í þróun og þær eiga að vera tilbúnar að fullu í febrúar á næsta ári. Og strax þá tekur við 3 mánaða viðtöku prófunarfasi og hann er alltaf mjög mikilvægur í öllum svona innleiðingarverkefnunum því þetta er fasinn þar sem að maður getur fengið kerfisframleiðanda til að laga villur strax fyrir gangsetningu. Alltaf erfiðara ef maður grípur villur eftir að maður er komið í loftið. Varandi, bæði það náttúrulega óþægilegt fyrir notendan en það er bara erfiðara að fá það lagfært hjá kerfisframleiðandanum. Og gangsetning, hún er áætluð eftir ár, í byrjun júní á næsta ári. Þannig að við höfum ár til að ljúka þessu. Sem verður krefjandi en líka mjög spennandi. Við höfum verið í því að reyna að læra á kerfið og kennslan fer þannig fram að Libris sendir okkur langa lista af vefupptökum sem við svo hlýðum á, svo prófum okkur áfram í prófunarumhverfinu og svo vakna einhverjar spurningar og þær sendum við til Libris og svo fjarfundur þar sem að þeir svara þessum spurningum. Svona þetta ferli við að læra á kerfið og allur verkefnahópurinn hefur tekið þátt í þessu. Og við erum byrjuð að vinna á móti Stafrænt Ísland við að samþætta innskráningu og auðkenningu. Og auðvitað erum við bara rétt á yfirborðinu, varum það að læra á kerfið og það eru alveg fjölmargar vefkynningar sem við eigum eftir að hlusta á og tilenga okkur. Þetta snýst náttúrulega alltaf það að tilenga sér hlutina, ekki bara hlusta. En fókusin í næstu viku alveg kýrskýr, það eru prófanir á gögnum og það munu halda áfram fram að sumarfríum. En við ætlum að taka okkur sumarfrí, mánaða sumarfrí frá miðjum júlí og fram í miðjan ágúst, þar sem að þá í rauninni verður mjög lítil vinna í gangi í verkefninu. Síðan það þannig í þessum prófum að þeir sem að vilja fá admin aðgang að þeim, sem eru náttúrulega fyrst og fremst við, þeir þurfa að fara í próf og þeir verða standast próf og kerfisstjórnandaprófi fyrir Primoví, það verður núna miðjan júlí og svo verður í haust sambærilegt próf fyrir Ölmu. Það sem þarf svo að byrja að huga að samhliða prófunum, það að fínstilla allar kerfisstillingar, eitthvað var flutt yfir í kerfið úr gegni en það bara lítið brot og það þarf að stilla þetta allt af og einfalda og breyta. Og síðan kannski það sem skiptir ykkur máli þekkingaryfirfærsla til ykkar og við áformum sem sagt að byrja í haust að kenna ykkur á kerfið vonandi í nóvember að þá myndum við halda námskeið og miðla okkar miklu visku varðandi kerfin. En það verður ekkert mikið kennslu í haust, við verðum að forgangsraða mjög grimmt og það þjónar kannski ekki voðalegum tilgangi að vera að hafa námskeið í gegni akkurat núna. Þannig að bara svo þið viti það. En svona bara endingu þá eru þessi nýju kerfi óbúslega flott. Þau reynd hjá söfnum út í heimi og þau bjóða okkur upp á rosaleg tækifæri til framþróunar. Það er þessi þjónusta við lánþegar þá á Libris sem mun gjörbreytast. Öll umsýsla með aðföng og sérlega þetta rafræna áskriftaefni, það er bara bylting, það er ekkert flóknara en það. Persónuverndin verður miklu betri og út úr öllu þessu mun svo koma einhvers konar endurskoðun á verklagi safna og vonandi verður þetta einfalda mjög margt.
Og leitris, ég enda á því að okkur finnst það skipta mjög miklu máli að hugsa leitris algjörlega upp og nýtt, finna svona annað leiðakerfi fyrir leitris eftir notendahópum, svo nokkuð sé nefnt, og gera fólki auðveldara að finna það sem það er að leita að. Þannig að það er nú ærið verkefni, svo ekki sé nú meira sagt. En svo vil ég kannski bara ljúka á þeim nótum að þakka ykkur fyrir ykkar stuðning og skilning á þessu öllu saman. Það er algjörlega ómetanlegt og þetta náttúrulega hefst ekki nema í svona góðu samstarfi eins og nú er við ykkur. Við ákváðum í upphafi fundarins að þið myndu spyrja spurninga bara í lok fundarins. Þegar Sigrún er búin að tala, þið bara punktið hjá okkur spurningar og svo tökum við þær. En nú hef ég þann heiður að kynna næsta fyrirlesara og það er sem sagt Alan Olivier og hann er titlað Development Director EMEA, ProQuest Libris, og EMEA stendur fyrir Europe, Middle East and Africa. Og nú ætlum ég að fá að skipta yfir á ensku, það er svona skemmtilegra fyrir hann. Bara praktist, punktið hjá okkur spurningar varðandi hans erindi og beinið þeim til hans þegar hann er búin að tala. Now I'm going to switch to English, and I have briefly introduced you, Alan. You are going to speak about new systems for new times, ALM and Primo VE for Iceland. You are the Business Development Director for EMEA at ProQuest Libris, and you've been with Libris for a while. I understand soon it will be your 19th anniversary with Libris. And you've been partnered with Alma since 2010, and that was, of course, before the product was known as Alma. And one of Alan's main responsibilities is to introduce Alma to new countries, and as such, he has visited Iceland often. Some of you may remember his visits. You've seen him on a number of occasions. He says that as a typical tourist, he always tries to spend time in the Blue Lagoon if he visits. And Alan, for your information, the audience has been instructed to direct questions to you immediately after your presentation. But with these words, then I ask you to take over, and I will stop sharing so that you can do your presentation. Go ahead, Alan. Thank you very much, Feinberg. Can I check that you can see my PowerPoint now? I see it. Okay, that's great. Thank you very much. So thank you very much for the invitation. It's really a pleasure to have this opportunity to address you this morning. It would be nice to be there again, but unfortunately, of course, that's not possible at the moment. So I thought I would share one or two pictures from my previous visits just before we start with the main part of the presentation. So you'll probably recognize this, and it probably won't be so special to you, but for me it was, because it was kind of in the middle of the night. I was there one time in June, almost the middle of June. And this was the view in the middle of the night when obviously it didn't get dark. It was raining very heavily, actually, but still very light. So that was quite special for me. And this was another time that I was there. I think it was the same time, actually, when Iceland were still in the 2018 World Cup, in fact. And my colleague and I went to a park. I'm not sure which park it was, but not far from the centre, and we participated in the game. Well, not the game, but obviously watching the game. You weren't successful that time, but it was a great night. We had a lot of fun, and I think we got some of those stripes on ourselves as well. So really a lot of fun that evening. So
I'm going to talk a bit today about why we think it makes sense to move to Alma and Primo VE. I know that Sveinborg gave you a bit of an introduction to the project. I'm sure that you will have some familiarity already with the solutions, but I want to talk really at a high level about the benefits that you will realize from actually making this move. And then I'll show you also very briefly Alma and Primo VE, just so that you have a taste of what is actually coming. So we know, and you know, one of the reasons why you obviously made a decision to go to tender, ultimately to replace Aleph, is that we know that today you're really expected to do a lot. You're expected to manage the requirements and requests of your citizens. Other libraries within the group are responsible for student success, for teaching and learning, for research, and for much more. And moving to Alma will actually allow you to take a first step in winning and in being successful in all of these areas. And it's not to say that you're not successful today. And you know, obviously, Aleph is our solution, and we're very proud of Aleph. But it's really time to move to a different type of solution, and that's the solution that I'll talk about as we go through the presentation. So one of the main features of the new solution. So first of all, Alma, for those of you who have already not seen it, who have not seen it already, it's not Aleph. It's definitely not Aleph, and it didn't start as Aleph. It was something that we build from the very beginning. And we really focused on the fact that libraries today need to manage print and electronic and digital materials, and they need to manage all of those in one system as well. And Alma was designed to automate a lot of the routine library processes, things that you might spend your time on today, and also some of the routine management processes as well. So really lifting as much of the burden in terms of the management of the system as possible to allow you to actually focus on delivering services to your many users in Iceland. One of the important aspects about Alma is the concept of community source data. So some of you will be familiar with the central knowledge base, the knowledge bases of vendor offerings, of electronic resources, of authority files, of all sorts of different community source data. And we make this available in Alma, and we maintain it as well. But it's not just about those things, and I'll talk a bit later a bit more about it, but it's also about work that other members of the Alma community do as well, other contributions that they actually make in terms of reports and statistics and so on as well. Alma is a cloud solution, and you know, I'm sure that many of you are using other cloud solutions. Perhaps you use Gmail or solutions like that, maybe in your private life, regardless of what you do in your business life in the libraries. But the cloud solution it's a cost-effective solution, so you won't have local need for local IT services to a great extent. There will be some need, of course, for some support, but basically the hardware and the environment will be managed by us. So your data will be hosted in our data center,
This allows us to provide really a high level of resilience, a high level of security, often more than individual institutions can actually put in place. And it also means that you focus more on using the system rather than managing and maintaining it. So, for example, updates, the monthly updates are delivered automatically from the centre, and nothing that you have to work on individually. And I'll talk more about those in further slides as well. And this is really a summary. So Alma and Primo as SaaS, or software as a service. We use the term software as a service and cloud interchangeably. Software as a service is the industry accepted term. One of the things that's become very important, of course, recently, perhaps not so much in Iceland, but certainly everywhere else, the ability to work from home productively and efficiently, focus on the library goals, and provide remote services with minimal interruption. And obviously, as we saw the pandemic engulfing the world last year, we saw libraries closing, we saw libraries trying as much as possible to provide services from home. Certainly here in the UK, not so much the public libraries, unfortunately, they were mainly closed, but certainly the academic institutions tried as much as they possibly could to provide click and collect services, to provide digitization on demand services as well. And we actually had some institutions that implemented Alma and Primo fully in lockdown as well. So they signed the contract in lockdown, and they did the entire implementation in lockdown as well. Not institutions as complex as the whole of Iceland, but much smaller ones than that. And you'll see here just some of the features that we think will help you, will make a difference. So the possibility of making content that you subscribe to, that you license, available faster, much more flexible communication with your patrons, the fact that the system is online ready, that we will hopefully allow you to make the most of your shrinking budgets, with a focus on e-resources and digital, but also an ability to manage print, of course, which is still very important. We have a tool for smart recommendations, which will allow you to optimize. It's like extra eyes on the system, really allowing you to optimize, and an enhanced and expanded discovery experience as well. Another important aspect, and one of the things that I'll show you when I move to the demonstration, is Alma Analytics. And I know that the central teams, Feinborg and her team, spend a lot of time actually analyzing the data, taking data from Aleph and doing things with it, allowing analysis to take place. And this will be much easier. It will be not only much easier, but much smarter as well. There will be lots of analysis data available. There will be actionable decisions about the collections that you will be able to make, and there will be the possibility, if you want to compare your libraries within the country and also outside of the country as well. And this is also important as we move to, through these times as well. This is just an example
example, I didn't put too many screenshots in here, but I wanted to show you this one because I think it's quite a nice example. Basically looking at items loaned by patron group. You know, you'll become familiar, obviously, with these terms. But you know, the ability to do this and to generate this type of report, this type of information directly in Alma or in Alma Analytics, rather than having to take it out and manipulate it and change it and do lots of other things with it. It will be very nice, and it will be very simple in many ways to consume these reports as well, and even to build them if you have some underlying knowledge of how Alma is actually working. We'll also try to make things simpler. So there will be wizards which will take you through the things that you need to do. The system will give feedback, it will give recommendations. There will be automated workflows. So for example, today when you send purchase orders, Alma can do this automatically for you. When you receive recommendations, they could move through automatically, and recommendations that will help you to get your job done. So we're not telling you that everything will be automated and that you won't have control over anything. Of course you will. You'll have control over everything that you want to have control over. But there are many opportunities, there are many possibilities for you to actually automate and to just make things a bit simpler and a bit smarter and more efficient to move through. This is more of a benefit for Sveinborg and for her team, but both the library resources and the discovery services will be managed in a single interface. So just now, they have a very interesting concept, which is the Primo back office. Okay, it's not a fun place to be, if you ask me. And to be honest, I tried to avoid ever going there. You know, we don't talk about Primo VE and Alma being integrated. We talk about Primo VE and Alma being unified, being one system. So it's not that you need to make integrations. It's the fact that the solutions are actually unified. They're together from the very beginning. So no more Primo back office. You know, most importantly, and you know, in addition to a much lovelier experience for you as library staff, we of course want to elevate the user experience as well for your citizens, for the students, for the academics, for the researchers, for the visitors, everybody who is using the solution. And Primo will allow that, you know, the simultaneous discovery of electronic, digital and print resources, if you put all of those in. Of course, access to our central discovery index. There are almost 5 billion records in there and 200 million open access records as well. So actually making all of this information directly available within one interface, a new, fresher interface as well. And you know, one of the other things that's very important these days, and you know, this is something that we realize that Alma will become hopefully very soon the center of your library world. So within the library, Alma will be the heart of the operation. But within the country, Alma is not, and we need to know, or you need to know, that Alma will integrate well with external systems. That might be
vendor systems for purchasing. It might be enterprise resource planning systems. It might be other metadata management systems. It might be remote storage systems, student systems, finance systems, and so on. One of the differences between Aleph and Alma was that Alma was built with this openness in mind, built knowing that it would be connecting to systems and services that are outside of the library domain. Somewhat strangely, with Aleph, we added the openness later. So Aleph was a system that was, from 1980. In those days, openness wasn't a big priority. So we made it possible, broadly made it possible. Whereas with Alma, we really developed this with integration in mind, knowing that this would be hugely important. And if we actually look at the statistics, we see that the majority of transactions are actually coming from outside of Alma. They're coming from integrations with other systems. And you'll obviously learn more about this in due course as well. The other thing that I briefly mentioned before, so if you were going to do an Aleph upgrade today, or if I offered you an Aleph upgrade once a month, you wouldn't want that, because an Aleph upgrade was a big, major investment. It was a project. It was something that needed planning. You needed to really take many things into consideration. And Alma and Primo are very different. Alma and Primo VE are very different. So basically, we make available one release every month. It's obviously a much smaller release, but it's still delivering new functionality. And as a multi-tenant solution, as a software as a service, as a cloud solution, as I said a bit earlier, we deploy the new release from the center, and you have access to it. There's nothing in terms of the release that you need to do locally apart from familiarize yourself with the new functionality. And this might be a little bit scary at this point. You might be thinking, gosh, a new release every month. But I can tell you that it works really well. And we've actually had a new release of Alma every month since August of 2012, except in March of last year when, because of the situation in the world, we didn't go ahead with the monthly release. We consolidated it into the April release. So this is something that is very tried and tested, and that you will realize many benefits from as well. Think about any changes that you've been waiting for when you've had Aleph. You might wait 18 months, 24 months, maybe even longer. Here we can actually deliver changes much faster. And I know that we're also making some changes for you, and this will allow us to deliver those in a much faster way. One of the most important things always about our solutions is the community. And this is true for Alma and Primo VE as well. And, we have events, we have webinars, we have user groups like we're in today, we have ideas, we have creativity, and we have simply communicating with each other. There are thousands of Alma libraries around the world now. Some people think of Alma still being new. It's not so new now. I mentioned that August of 2012, the very first Almas went live. If you think back to the London Olympic Games, that's when August 2012 was. Back then, Alma perhaps wasn't so functional.
But today, you know, Alma offers really great functionality and lots of opportunity, really. And you know, it's such a great community, amazing libraries and librarians working together. And recently, we made available a new functionality related to developing local cloud applications. And you know, I was using it when I demoed the system earlier this week to other prospects. It's just amazing what the community can actually do as well. So, you know, you're embarking now on this change, and maybe it's a little bit daunting. It's a little bit, you know, frightening, different. But what I want to say to you is that, you know, we've already migrated 2,000 libraries to Alma. We know how to help you. You know, I won't tell you that it will be absolutely simple. I won't tell you that things won't change. But what I will tell you is that we will do everything we can to smooth the process for you as you go through the migration to Alma and Primo VE. And we're already in a lot of these processes with your teams just now. My advice really to you would be to embrace the change, you know, to think about, you know, how can we really make this work for us, rather than thinking about how can we do everything the same way as we did it in Aleph. You don't want to do that. You know, if you wanted to do everything the same way as you do it in Aleph, you could keep Aleph, but we don't want to do that. We want to really give you Alma, to accept that it will take a bit of time to implement Alma and Primo VE, but to always be thinking about how can we expand, how can we offer, how can we use the functionality to make a great user experience, but also to make a great experience for you as members of library staff as well. So what I will do is I will switch briefly to my browser. Maybe Sveinborg, you could confirm, or somebody could just confirm that you also see that, please. Yes, we do. Okay. We do. Great. So you know, I'm going to. I would love to spend hours, as many of you know, showing you Alma, but I don't have hours. But I want to just show you Alma really very quickly to give you a bit of a taster. And even if you've seen it before, you probably notice that it's quite different from when you saw it last time. Basically, what you're seeing here is my Alma. I wanted to point out some of the areas to you. I wanted to point out in the center and towards the top a pie chart showing me fines and fees by library. Okay, so this is Alma Analytics showing me the concept of being able to push data to you, push statistics and analytics to you when you actually log into the system. We have a link here to the discovery search as well, and we have this task list which is showing us things that we need to be doing. I hope that in Iceland you won't have task lists with such huge numbers, but this is obviously our demonstration system data. And I wanted to show you just one example. So I used to do a thing, you know, when I used to travel, I used to buy when I was somewhere. So, for example, in Iceland, I used to buy a book, and I used to take that book and I used to use it at the next demo. So, you know, when I was in Iceland, I actually purchased this book, The Sagas of Icelanders. I bought it at the airport
cost a fortune, like like everything does. And it was nice because it was actually rough cut. It wasn't finished. And then the next time I demoed Alma, that was my example. That was the book that I used as my example. So I want to just very quickly show you that I have a record for this. I have a record in Mark, but I have a record also in BibFrame, which is a new and emerging data description format, metadata description format. I want to show you that Alma has done very clever things in terms of linking us to other data that might be of interest as well. And I want to also show you that I can go directly and I can look at this item in Primo VE. This is the discovery solution. Of course, you can do this today, but what you can't do is you can't do it within a few minutes of when you actually bring the record in. So this is our Primo VE discovery interface, and what you will find there is a really enjoyable user experience, and an enjoyable user experience that's updated much more quickly than you have just now. So lots of things to look forward to. This is our new Alma user interface. We've been working on this for some time now. We fully released it, and also recently we finished the redevelopment of our metadata editor, and we've now released that as well. So you will be coming to a very fresh and a new Alma user experience. So just an example that I wanted to show you. So I'll go back to my my PowerPoint presentation and just say again, thank you very much. First of all, thank you for your confidence in Ex Libris. We know it was a little bit strange with the acquisition of Innovative during the process. I think Sveinborg talked about it. I couldn't understand all of it. Well, couldn't understand most of it actually, but I know that it was certainly mentioned. Thank you for your confidence in us, for giving us the contract. We will do everything that we can to make sure that you have a good experience. We have many libraries who have moved from Aleph to Alma and Primo VE, and we are really glad that you are doing that as well. Yeah. Okay, thank you, Alan, for your presentation. I liked many things of what you said, and in particular, I liked what you said about embracing the change, because I think that is the key issue to success. We need to try to make the most out of the functionality in the new systems and not try to imitate what we are doing in Aleph. I think it's so important for us to innovate, to try to work in that manner. So I was very happy about that statement and fully agree with you. But my question, based on your experience with customers that have implemented Alma, what are the most common challenges that they talk about when you're listening? What's the biggest challenge with moving to Alma? Yeah, that's a good question, and in some ways it's a little bit tricky for me to answer because I somehow I unfortunately lose contact with prospects after they become customers. Yes. Although I typically see them again in user group meetings and so on, but I will try to answer. So I think
going back to the point that I made and that you picked up on, Sveinborg, if you try to replicate everything that you do just now in the new system, then you probably won't be very successful doing that. If libraries are not open to thinking about how can we make Alma work best for us, if they want to do everything the way that Aleph does it, or the way that Sierra does it, or the way that their other system does it, then that becomes quite challenging to do that. One of the other things that we do see, and I'm not sure if this will be challenging in Iceland or not, is the integrations. The integrating with the student system in the university, integrating with the, you have a national identity system, I remember, in Iceland as well. Often this is your priority, but it's not always the priority of everybody else. That can also be quite challenging as well. But our teams will make sure that you address these things as early as possible in the project to make sure that you are on top of them. I think the other thing is, that I would really say again the importance of coming with almost with how can we use this to make things great? If you come with that attitude, with that feeling, then that's exactly what you'll do. So I would say those are the main sort of things that become challenges. I think also, there is people fear Alma because they think we won't be needed. This is not the case. What you will be able to do is you will be able to focus more on making your users happy rather than, the things that you might do just now. So these are some of the things I would mention. Okay, thank you. Fleiri spurningar til Alan? I remember that Icelandic audiences are quiet. You should ask me questions. No more questions. I have one more if there's nobody else in line. Please, Sveinbjörg. I was wondering, Alan, if you could tell us a bit about the number of mixed type of consortia that are using Alma and Primo VE. And when I say mixed type, then I'm thinking about consortia that have public libraries and possibly also school libraries. That is not only academic libraries. I know a few have gone live, but perhaps you could briefly summarize where they are located, etc. Who they are. So I think one of the bigger types is in Switzerland, actually. So this is one of the bigger where we have a mix, and I think that in the future it will probably mix actually even more. So they will join with another. In Belgium, we have consortia of different types as well. Where else? Which do you know, Sveinborg? It's mainly Switzerland. I know there is one there, and I thought I had heard of some others. What about Austria? Is there one there too, or? So Austria, they certainly have a mix. I don't know if they have public libraries, but they certainly have academic libraries. They have the National Library. They have special
libraries. There's also Norway, of course, not far. Libris, unit, as they're called now. They are academic. Yeah, they're academic with the National Library as well. Yes. So there are a few examples that are around. Okay. Thank you. So thank you again, Alan. It was nice seeing you, although it was just on the screen. Soon, I hope we can come. Yeah, I hope so. Thank you very much. Thank you, Alan. Sigrún. Þá ég bæði komin í mynd og hljóð. Gjörðu svo vel. Takk fyrir, kærlega. Ég ætla að reyna að deila skjánum mínum, svo sem það tekst. Nú er þetta komið. Nú er þetta komið, þetta var ekki alveg eins og ég ætlaði að gera það, en ég þarf bara að hoppa út af því ég ætlaði líka að sýna ykkur Ölmu. Já, ég kom með sæl og blessuð. Ég heiti Sigrún Hauksdóttir og þróunarstjóri hérna hjá Landskerfi bókasafna og ég veit að það mjög margir sem hafa hitt mig í gegnisævina mína, en sumir kannski ekki. Og ég sem sagt, ásamt Sveinbjörgu þá erum við verkefnastjórar yfir verkefninu að innleiða Ölmu og Primo VI. Og ég ætlaði svona bara að segja ykkur svona frá aðeins öðrum sjónarhorni. Ég held að þið sjáið hérna fáið frá svona sitt hvoru sjónarhorninu eiginlega svolítið sama hlutin. Þannig, en það er alltaf verið að taka á verkefninu á mismunandi hátt. Mér langaði svona að tala aðeins uppsetningun á gögnin í Ölmu, hvað öðruvísi á milli þessara kerfa og síðan verkefnin sem eru framöndan næstu vikunar. Og ég ætlaði aðeins að fara inn í okkar Ölmu, en þannig að við fengum sem sagt okkar uppsetningu á kerfinu með okkar gögnum fyrir akkurat viku síðan og erum svona að þreifa okkur, taka fyrstu skrefin að kíkja inn. Það þarf að gera mjög margt, það þarf að undirbúa notendur og bara eiginlega átta sig á þessu. Þetta svolítið mikið öðruvísi, þannig að við verðum í næstu viku með svona prófunarviku með fleira fólki. Þetta var hérna Alan og búin að segja okkur, við erum sem sagt, Alvan skýjalaust, sem að þýðir það til dæmis að það er ekki mikil sveigjanleiki, það er ekki hægt að prjóna við kerfið nema að Libris gerir það og þeir eru vissilega að gera það fyrir okkur og þetta er notendavænt kerfi, það er ekki hægt að segja annað, en þetta er algjörlega nýtt kerfi. Það eru nýjar lausnir, nýjar hugsanir og nýjar verkferlar. Og við þurfum að nálgast það þannig eins og hann tók af mér orðið Alan, hann rétt á þann. Og við verðum við getum ekki reynt að brjóta Alef inn í Ölmu. Við þurfum að horfa á þetta ferskum augum og nota Ölmukerfið með þeim kostum sem það hefur og gleyma því kannski hvernig við gerðum hlutina í Alef. Og auðvitað gerum við það smá saman. Undanfarna mánuði þá höfum við verið sem sagt að færa gögnin yfir í Ölmu og það var rosalega mikil vinna, það var ofsalegt átak og þá komum við náttúrulega kannski í fyrsta skiptið að því að yfirfærsla gagnanna við erum ekki að færa á milli sambærilega kerfa. Þetta er ekki epli á móti epli, heldur þetta epli, jafnt á appelsína. Þannig að þetta eru ekki sömu kerfin og það verður að segjast eins og jafnvel þótt að við hérna hjá Landskerfum oft séð inn í Ölmuna. Við höfum alveg fengið smá aðgang á Ölmu gegnum tíðina og hérna að það kom okkur rosalega óvart þegar við fórum að vinna virkilega með hlutina hversu ólík kerfin eru.
upplýsingarnar það passa kannski ekkert saman. Upplýsingar frá Alef, þau passa ekki inn í Ölmu. Og svona þumalputtareglan sú að það eru hægt að nota rosalega mörg svið og reiti í Alef, eins og til dæmis í eintaksforminni. Það endalausir möguleikar. Það þú veist, hægt að vera með athugasemd svið, þú veist, innri athugasemd, þú veist, útlána athugasemd sem fer á vefinn og alls konar. Við höfum alls konar reiti sem að við getum notað fyrir ýmislegt og við vitum það líka þegar við erum inn í Alef að það oft bara svona upplýsingar á stangli. Það eru flestir reitir, þeir eru óútfylltir. Ég held þetta verði ekki svona í Ölmu. Af því það eru sem sagt yfirleitt miklu færri reitir og minna pláss fyrir svona upplýsingar, svona viðbótarupplýsingar í Ölmu. Auðvitað eru nauðsynlegar upplýsingar, það pláss fyrir þær. Og það búið að vera mikið púsluspil fyrir okkur að koma þessum upplýsingum fyrir og reyna að láta þau fara rétt yfir á milli kerfanna. En svo ég segi ykkur aðeins hvernig þessi vinna, þessi yfirfærsla vinna gerð, þá það þannig að Libris með mjög slípaða verkferla í sambandi við það að yfirfæra gögn. Þeir eru með svona hálfgerða vél, auðvitað þetta hugbúnaður, þetta svona hugbúnaðarvél. Við setjum kerfið okkar upp öðru megin og okkar gögn að mallar í gegnum vélina og svo kemur það út í Ölmu. Og þannig að við þurfum að láta Libris, við vorum með endalaus Excel-skjöl, við þurfum að láta að fá allar upplýsingar sem eru nauðsynlegar fyrir þessa vél og matreiða segja þessi gögn eiga að fara þangað og hinn gögnin eiga að fara hingað og svoleiðis. Og auðvitað sumt af þessu sem við rennum svolítið brýnt í sjóinn með. En það ber þó að segja að Libris hefur stutt okkur óskaplega vel. Það hafa verið mjög margir fundir og við erum með ráðgjafa sem að við sendum út spurningar og okkur yfirleitt svaraðum hæl. Þannig að það afskaplega góður stuðningur við allt þetta. En það breytir ekki því að við eigum oft erfitt með að átta okkur á og skilja hvernig hugsunin Hérna aðeins í sambandi við hvað svona öðruvísi á milli kerfa og það til dæmis inntökin, forði og inntök. Það algjörlega breytt hugsun. Núna erum við með forðafærslu sem að við höfum í Alef höfum bara fyrir tímarit og það yfirleitt bara háskólanir og einstök sérfræðisöfn sem að nota forðafærslur. Núna þurfum við að hafa forðafærslu fyrir hverja einustu safndeild. Og hérna þessi fína mynd sem Ásdís hjálpaði mér að gera og við erum hérna til dæmis með mýrina og þá eru forðafærslur, þetta bókasafna á Reyðarfirði, þá forðafærsla fyrir safndeildina almennt, síðan kemur forðafærsluna fyrir geymslu og annað sem heita lesflokkar. Og í hverri forðafærslu undir almennu deildinni þá eru 3 eintök. Það 1 eintak undir geymslunni og 13 undir lesflokkar. Þannig að það verður til forðafærsla þegar við erum að leita í kerfinu, þá sjáum við raunverulega safn og safndeildir og sjáum hvað mikið undir í hverri safndeild. Og eins og við sjáum á þessu dæmi þá geta verið, það getur verið 1 eintak í forðafærslu og það geta verið 100 eintak. Það bara fer eftir aðstæðan hverju sinni. Kerfishögunin, hún ansi ólík. Þetta ansi ólík kerfishögun. Þótt að við höfum lagt upp með að við vildum hafa 1 bókfræðigrunn og svo söfnum það undir. Þetta svo ofsalega ólík kerfi. En kerfishögun raunverulega byggð upp á 3 sónum og við eigum eftir að finna íslensk hugtök fyrir ýmislegt. Þannig að það svolítið mikið að enskuslettum. Þið verður bara að fyrirgefa það. Og hérna sjáuð, ég veit ekki hvort þið sjáuð það, hérna eru svona 3 hausar og eða 2 hausar
og það þýðir hérna community zone og skammstaða CZ og þarna eru gögn sem að eru tiltæk fyrir sem sagt alla ex-Libris viðskiptavini allan heim. Þarna erum við til dæmis, þarna eru bókfræðifærslur úr OCLC, þarna eru bókfræðifærslur frá söfnum sem að nota hérna ölmukerfi. Þarna er til dæmis segjum bara konunglega danska bókasafnið. Þú veist, bara láttu þetta það í hug, það endalausar upplýsingar í þessum community zone. Alan sýndi okkur að sýndi okkur þennan nýja index sem er í community zone sem heitir CDI og það eru allt rafræna efnið, allar rafrænar greinar sem að eiginlega finnast í heiminum, náttúrulega ekki alveg allar, en hann sagði að þetta væru 5 billjónir greina. Og það eiga heima í þessum community zone. Þannig að community zone er risa stór svona knowledge space. Þar sem að við getum á mjög auðveldan hátt sótt bókfræðisfærslur, nafnmyndafærslur, lýsigögn fyrir rafrænu gögnin og svo framvegis. Þar síðan erum við með zone sem heitir network zone og það raunverulega, það eru við. Það er svona eins og við segjum, það allt sem að við eigum. Þar er samskrá gegnist, þar eru allar bókfræðifærslurnar okkar, nafnmyndaskráin okkar, afrit af þjóðskránni. Þarna er hvar.is líka. Þarna eru sem sagt, það eru áskriftir sem hvar hefur, þær eru niður í network zone. Þannig að network zone er raunverulega allt sem er sameiginlegt fyrir okkur. Og það merkt með einhverju svona einhverju svona eins og skipurit sem eru svona uppi og svo koma raunverulega þessar institution þar fyrir neðan. Að lokum hérna það sem við kallum institution zone og merkt með IC og það merkt með litlu húsi. Þetta allt inn í ölmunni. Og þarna eiga bókasafn heima. Þarna eru þessir safnahópar sem að þessir nýju safnahópar sem að á sumu leyti svolítið líkir stjórnunareiningum en þó ekki. Þetta raunverulega nýju kerfi sem að eru hérna undir þessu institution zone. Og hérna eru sem sagt bókasöfnin og allt sem þeim tilheyrir. Hérna erum við með mynda þessu og efst erum við með þennan community zone sem heimurinn, það bara allt sem að við getum láta okkur detta í hug hérna og síðan komum við í network zone sem samskráin og sem gegnir og hvar og allt þetta dót. Síðan koma þessar nýju institution sem eru hérna þessir safnahópar og Sveinbjörn útskýrði af hverju við erum með þessar nýju. Og það kannski aðalega, við erum með svo marga fyrir háskólana og það út á séráskriftanum. Síðan hérna undir þessu eru síðan bókasöfnin. Þetta og við vorum alveg rosalega lengi að komast að þessari kerfishögun. Þetta tók okkur marga mánuði og við funduðum með sumum hópum og ræddum þetta fram og tilbaka og þetta var niðurstaðan og við bara lifum með þessari niðurstöðu, við vonum og sé rétt en við hefðum líka getað endað á einhverju annari kerfishögun og hún hefði kannski alveg hendað okkur eins vel. Þessi kerfi, Alma og Alef, þau alveg rosalega ólík og Alef-kerfi, það allt niður, við erum með bókfræðigrunninn og svo bara förum við niður, svo koma stjórnunareiningar og svo koma söfnin og svo koma inntökin. Og það allt bara, það ofanfrá og niður, öll hugsun í Alef. Þetta akkúrat öfugt í ölmunni. Þá erum við að hugsa að við byrjum neðanfrá, við byrjum í söfnunum og það færist allt upp. Og ég ætla að fara hérna eins og hérna,
þú veist, við byrjum í svefnnámi hérna, við erum í þessum institution, við til dæmis skráum, til dæmis bókfræðiskráning, hún fer fram í þessum institution og hún flyst upp í network zone-in. Þannig að langflest sem við erum að vinna með, það fer upp. Auðvitað hlöðum við upplýsingum í þennan network zone, við hlöðum þjóðskráni og svoleiðis, þannig að það kemur utanfrá og fer niður. En grunnhugsunin í Ölmukerfinu er að við byrjum í bókasafnum og við færum upplýsingarnar upp en ekki öfugt. Hérna er ég með skjámynd og svo ætlaði ég að fara inn í kerfið aðeins. Ég veit ekki hvað svona skjámyndir sjást vel, en hérna erum við í institution. Og ég hef leitað að Fíu Sól í Hósi Ló og ég fæ hérna 4 niðurstöður sem hérna og ég er sem sagt í institutioninu sem er almenningsbókasöfn. Ég veit ekki alveg hvar ég er stödd, en allavega, ég er þar. Og þá sjáum við að ég er hérna í institution og hérna til hliðar þá birtist hérna þetta litla tákn sem segir mér að ég er í institution. Og þannig ég fæ bara þessar fáu niðurstöður. Næst er ég með sömu leit, en ég er í network zone, sem að þá er ég einu leveli ofar. Og þá birtist þetta aðeins öðruvísi að þið sjáuð að hérna, ef við förum hérna í hina aðeins, þið sjáuð afsakið, þið sjáuð hérna að það kemur bara, þú veist, það kemur bara svona að það sé physical og það kom ekki svona flokkar hérna undir. Núna fer ég hingað og þá sé ég hérna að það stendur ekkert svona physical, það stendur ekkert að ég geti farið strax í efnið. Núna þyrfti ég að vera annarkvort í My Institution sem er almenningsbókasafnið sem ég loggaði mig inn í eða velja aðrar institution til að sjá hvað er til þar. Í þriðja lagi þá er ég núna stödd í hérna þessum community zone sem er allur heimurinn og ég leitaði hérna að Jar City sem er mýrin og þarna í community zone og þá fæ ég hérna bara eina bók og ekkert meira. Þannig að það er rosalega mikilvægt að átta sig hvar maður er staddur. Það skiptir öllu máli. Nú ætla ég að hoppa aðeins yfir í kerfið og ég held ég þurfi bara að setja þetta hérna, hætta að deila og fara aftur inn. Ok, þá förum við inn í Ölmu og hérna stendur velkom administrator Alma. Þarna ástanda velkom Sigrún eða velkom Ingi Björk. Það vera mjög svona þægilegt en ég ætla bara að sýna ykkur aðeins þegar maður leitar þá erum við alltaf með sama leitagluggann. Hérna get ég leitað titlum, hérna fysiskum titlum og svo get ég leitað rafræn efni og svoleiðis en svo hérna undir þá get ég líka leitað að notendum, ég get leitað að sjálfum mér. Og þið sjáu að hérna er líka, þú veist, hérna eru reikningar og pantanir og hvað annað. Þetta er allt í sama hérna listunum. En ég ætla nú bara að halda mig hérna í titlunum og ég ætla að bara vera hérna í keyword og ég ætla aftur að leita Fíu Sól. Þetta er svolítið lengi, en þetta er bara prófunarumhverfið og við ætlum ekki að gera mikið. Já. Ok, þá erum við komin hérna og þetta, náttúrulega þið sjáu það að þetta er náttúrulega rosalega svipað og bara
leitir og ég ætla bara að vera hérna í bækur, vel bækur hérna vinstra megin en það er að gera nota þrengingarnar hérna. Þetta er ekki eðlilega. Afsakið, músin bara finnst ekki. Ég bara að reyna að vera eitthvað svona. En hérna sjáum þið að hérna stendur physical 90, að það 90 þarna undir og ég náttúrulega í almenningsbókasafnunum að leita að fíusól. Þannig ég átti náttúrulega von á miklu. Hérna sjáum þið að Kópavogur er með svona mikið og Hafnarfjörður, þetta er nú bara eftir safndeildum. Núna ætla ég að velja hérna. Af hverju lætur hún svona? Nei, afsakið, kann ekki að kerfið. Hérna sjáum þið að það stendur holdings og items og það skiptir rosalega miklu átt að segja því. Þetta þessi listi sem ef ég fer í holdings, þá sjáum þið að ég fæ bara söfnin og það stendur alltaf location sem stendur barnadeild, almennt og svo framvegis. Þannig að er eins og almenningsbókasafnið í Stykkishólmi, hérna stendur barnadeild og hérna stendur geymsla. Þannig að þetta er algjörlega á safndeildarlevel. Allar upplýsingar sem birtast eru á safndeildarlevel. En ef ég færi hérna upp aftur, nú var ég í holdings, fer bara hérna tilbaka. Og aftur vel physical. Og núna ætla ég að velja eintökin. Þá birtist bara hvert og eitt eintak. Þannig að það er rosalega mikill munur hvort að við séum í safndeild eða holdings. Þá sjáum við, hérna fæ ég Álftanesi, þá fæ ég 3 bækur í barnadeild og svo 2 bækur í almennt. Hérna ef ég fer í því á resources, hérna allar þær aðgerðir sem ég get gert. Ég loggaði minn sem administrator og þá fæ ég allar aðgerðir sem hægt að gera. En aðgerðirnar þær byggjast náttúrulega á notendanafni. Og við erum að möndla með notendanöfnin, við erum búin að senda þeim sem ætla að hjálpa okkur að prófa, við erum búin að senda þeim notendanöfn inn í allavega eina institution og þannig að það þarf að logga sig inn í hverju eina institution ef maður að vinna þar. Nú ætla ég að henda þessu niður og reyna að halda áfram með PowerPointið. Sjá, PowerPoint. Sjá þetta allir. Já, þetta er alveg rétt hjá þér. Það var eiginlega bara þetta sem ég vildi reyna að miðla að við erum með þessa 3 zóna sem við þurfum að velja á milli eftir því hvað við erum að gera. Ég alveg bara... Ok. Og þá spurningin, hvað skeður næst? Hvað við að gera næst? Og það bara þannig að við erum sem sagt að fara að prófa og við vitum alveg að við munum sjá alls konar furðulega hluti, alveg eins og maður gerir alltaf þegar maður að vinna í svona kerfisvinnu. Og við höfum verið að stögglast á þessu að það þarf að taka til, það eru svo mörg söfn og mjög búið að gera mikið átak. Við erum ekki að gera lítið úr því, en við þurfum að reyna að einfalda eintakastöðunar, lántakastöðunar
og svona samræma allskyns kóða á landsvísu. Það sem stóra málið það að lánþegastaða, eintakastaða, útlánastaða 7, hún þýðir mismunandi í öllum stjórnunareiningum hjá okkur og þannig að við hefum orðið að velja hvaða stjórnunareining á að ráða þegar við erum að fara yfir í Ölmu, af því að náttúrulega söfnin ekkert að fara beint yfir, við erum að stokka öllu upp. Og þannig að það verða mjög skrýtnir hlutir sem að fólk á eftir að sjá í sambandi við svona stöður þegar við förum að prófa. En við verðum bara að horfa á stóru myndina og við verðum að reyna að finna meginregluna í útlánunum og búa til svona meginreglur og síðan þurfum við að spyrja söfnin, þurfum við þessar undantekningar eða eru þær nauðsynlegar. Auðvitað, gegnir að verða 20, þú veist. Við erum búin að nota Alef-kerfi núna í 18 ár og auðvitað það hefur safnað saman alls konar drast og alls konar, og svo förum við líka að vinna upp í, maður fer alltaf að vinna upp í það kerfi sem maður með og það þarf kannski ekki Ölmu. Þannig að það sem við munum gera hérna hjá Landskerfi bókasafna, við munum einfalda stillingarnar, en við munum líka fara yfir með ykkur sem sagt, funda með ykkur og ræða málin, hvort að þetta eigi að vera svona eða hinsegin. Þannig að það verður gert í haust. En hvað framundan? Við erum að byrja á gagnaprófunum, við erum svona að koma okkur á stað hérna innanhús og í næstu viku það verður stóra gagnaprófunarvikan og við viljum að reyna að ná svona sem mestu inn í næstu viku af því að sumarið að bresta á og við vitum það að við missum fólk út og þess vegna viljum við bara testa eins fljótt og við getum. Við erum alveg búin að sjá henni í kerfið og þú veist, bókfræðifærslunar eru þarna. Þetta svona nokkurn veginn á réttri íslensku og annað slíkt, þannig að þetta lítur ekki illa upp. En stóra málið að setja kerfið upp og finstilla allar stillingar. Það það sem við þurfum að gera eftir það og taka til. Og það sem kemur út úr þessum prófunum það að það þarf að laga gögnin annaðhvort í Alef-kerfinu eða Ölmu-kerfinu til þess að hlutinir fúnkeri eins vel og hægt að gera. En við tökum bara ákvarðanum það svona þegar við erum búin að taka vandamálin saman. Síðan verður í haust, bara lok september, þá verður önnur yfirfærsla sem kallast TL2. Og þar verður reynt að sníða af vankanta og villur í kerfinu. Það sem við finnum núna, það verður lagfært í þessu testloti. Eftir það, þá förum við bara að reyna að aðlaga allar stillingar og búa til kennsluefni og annað slíkt. Já, og það sem sagt næsta vetur, þá verðum við að vera með samráð við ykkur hvernig við að stilla söfnin upp, hvað þið viljið sjá, hvaða útlánareglur þarft að hafa og annað slíkt. Já. Og þá segi ég bara takk fyrir og njóti sumarsins og ef einhver hefur brennandi áhuga, þá bara velkomin í prófunarhóp, bara að láta vita. Og svo þakka ég þeim sem að taka þátt í prófunum og hafa verið að taka þátt í allir þessari vinnu með okkur og það eru sérstaklega margir starfsmenn á Landsbókasafni sem að hafa unnið óskaplega mikið og bara kærar þakkir og náttúrulega allir verkefnahópurinn. Takk kærlega. Ég heyr ekki. Takk kærlega fyrir, ég búin að snúa mikrofónum mínum upp á bara haus, heyrðu í mig núna? Já. Bara takk fyrir Erindi. Einhverjar spurningar til Sigurðar? Með höndin á lofti eða Sveinbjargar? Mig langar kannski þá að fá að spyrja að einu sem varðar safnahópana. Ég held að ég hafi nú gleymt að kynna mig á hann, en ég heiti semst Ingibjörg og að vinna á framhaldsskólasafni.
Og nú sé ég að allir framhaldsskólarnir eru komnir í eina safnagrúppu. Já. Mun þetta gera okkur kleift til dæmis að sameinast rafræn innkaup Já. fyrir okkar notendahóp? Það gerir það nefnilega svo sannarlega, sko. Það nefnilega auðveldar allt svona samstarf. Þannig að við getum farið að horfa saman á rafbækur. Algjörlega, bara, já. Já, þarna kom möguleiki, sko. Já. Já, sko, þeir sem eru saman í safnagrúppu, þú veist, það er sumt sem að, sko, í þessum institution sumt lokað á milli safnanna eins og upplýsingar lánþega, allt sem persónulega greinilegar upplýsingar, en annað er svolítið mikið sameiginlegt og öll samvinna mjög þægileg innan safnagrúppu. Og það þess vegna sem að við settum til dæmis almenningsbókasöfnin saman, við pældum alveg ofboðslega mikið í því að það bara myndi vera takmarkandi þáttur að hafa þau fleiri en einni institution. Mér líst rosalega vel á þetta. Ég sé að við erum líka með spurningu frá Höfðaskóla, gjörðu svo vel. Já, sælur þið. Ég bara ekki alveg viss hvort ég það fór fram hjá mér. Hvenær gert ráð fyrir að kerfið verði sem sagt komið í svona fulla virkni? Það næsta sumar. Kerfið það á að koma til okkar, það sagt 2. júní, það getur náttúrulega alltaf verið einhver svona smávegis einhver hliðrun, en að því að þú ert í skóla, þá höfum við kannski hugsað okkur að það verður kennsla og það verður, sko, þið þurfa að kíkja inn í kerfið ykkar, athuga hvort að hlutinni sé á réttum stað og annað slíkt, en að þið farið að nota kerfið þegar skólarnir byrja. Haustið. 2022. Það er svona hugsunin í þessu. Já, takk. Guðrún Kjartansdóttir líka með spurningu. Já, heyrðu, ég sá þarna að það eru 3 heilbrigðisvísinda bókasafn í safnahóp og mig langar að vita hvaða safn þetta eru. Já, það er einfalt. Það sko, nú fer ég vitlaus með, ég kalla það fjórðungssjúkrahúsið á Akureyri, það heitir ekki. Já, sjúkrahús Akureyri. Og heilsugæsla. Höfuðborgarsvæðisins. Ok, og Landspítala, já. Já. Takk fyrir. Já. Ég var að fá skilaboð að það væru fyrirspurnir í tjattinu, en ég sé þær ekki hjá mér, þannig mér langar mikið til að biðja ykkur sem eru með spurningar þar að rétta upp hönd og bera það fram munnlega ef þið getið. Já. Einhver? Við erum með það skóli. Okay. Ég sé tjattið, en það stendur... Sérðu spurningar í tjattinu? Hægt að sjá skráningar umhverfi Ölmu, spyr María Loftsdóttir. Já, langar að sjá það. Það stendur bara, hægt að sjá skráningar umhverfi Ölmu. Ég bara að lesa tjattið, sko, því enginn vil sjá það, nema ég. Já. Það hægt að sjá það, ef þið viljið fá að sjá það, en ég get sagt ykkur það að skráningarumhverfið Ölmu ekki ólíkt Alef. Þú veist, við erum að nota marksniðið og bara það er svona betri flettigluggar, það er betri samþættingar möguleikar og annað slíkt. Og ég var að sýna ykkur þarna institutional zone, network zone og community zone. Við munum skrá í institutional zone og síðan færast bókfræðifærslunar upp. Síðan þegar við erum að skrá, þá athugum við fyrst hvort að færslan sé til í þessu network zone, hvort hún sé til í gegni og tökum hana niður til okkar í þennan institutional zone, þar klárum við að skrá hana og svo færist hún sjálfkrafa upp aftur. Ef við finnum ekki efnið í network zone, þá
förum við í þennan community zone og athugum hvort að þetta sé ekki til, sérstaklega ef þetta erlent efni. Við vitum það að það þýðir kannski lítið að leita nýju íslensku efni í þessum community zone, en þá áttum við að geta veitt færsluna og sótt hana niður og þetta skeður allt sjálfkrafa. Við hoppum bara milli þessara zóna sjálfkrafa. Þannig að ég held að þetta verði bara rosa þægilegt umhverfi. Bára með eina spurningu. Bára, gjörðu svo vel. Hún örugglega mute. Nei, ekki mute. Já. Spurningin hennar í chatinu. Í chatinu. Það, ég sé það ekki heldur. Hún spyr hvort öryggisafritun verði innanlands. Sveinbjörg, vilt þú ekki taka þetta? Jú, ég skal taka þetta. Það ekki búið að taka ákvörðun það. Það eru náttúrulega öruggar afritunarleiðir þarna í gagnaverinu þar sem að kerfið hýst. Og við létum taka það sérstaklega út án að við skrifum undir samninginn. Þannig umhverfið er örugt. Við höfum rætt þann möguleika að vera með öryggisafrit hér en það ekki búið að taka ákvörðun það. Þannig að það staðan eins og hún er núna. Takk fyrir þetta, Sveinbjörg. Eru fleiri spurningar? Mér langar þá að taka fram að ráðstefnan eða erindin hafi verið tekin upp og við ætlum að setja þetta á vef upplýsingar með YouTube-rás. Er eitthvað meira sem að einhver vill leggja til málana? Hérna sé ég eitt tjatt. Geta söfn á Austurlandi skoðað eintök eingöngu hjá söfnum þar? Já, sko, þannig að Alma eitt og við erum almenningsbókasöfnin öll saman og skólanir allir saman. Síðan í Primo VI þá munum við gera aðgang fyrir öll söfn á Austurlandi. Skilur, þannig að þú fáir bara það sem til þar. Þannig að það hægt að búa til svona alls konar leitarskóp og annað til þess að gera hlutina þægilega. Þannig að það á að vera hægt, þótt það sé ekki alveg hægt inn í ölmunni, þá sér maður allt í institution. Annað ég má svona bæta því við að Primo VI að við búum til svona það sem við köllum skóp eða leitarskóp eða þannig að hvert og eitt safn eða rúmlega það geti fengið link á sitt efni og þannig að það eitt af því sem við þurfum líka að ræða við söfnin þegar við förum að tala við þau í haust. Að þú veist, hvernig viljið þið? Viltu hafa bara á þitt safn eða vilja söfnin á Austurlandi vera með sameiginlegan svona vefglugga sem að þau leita í sínu? Þannig að við þurfum að þróa það svolítið áfram. Er þetta þögnin sem að nú vitum við allt sem við þurfum að vita Ölmu í bili? Mér langar þá bara aftur að þakka ykkur fyrir frábæra kynningu. Gaman að prófa að gera þetta svona rafrænt og ég vona bara að þetta hafi lukkast hjá okkur. Mörguleyti þægilegt, en kemur náttúrulega aldrei í staðinn fyrir að hittast. Augliti til auglitis. Og svo langar mér bara að vona að þið njótið sumarfrísins ykkar í Landskerfi. Ég held að sé alveg verðskuldað að taka þarna mánaða pásu og við reynum að bjarga okkur bara sjálf á meðan. Er það ekki? Já. Skrifstofan verður samt opin, sko. Nú er það, ég var að vona að þið myndi bara geta skellt í lás og ég það reyndar ekki. En það verða kannski ekki margir, sko. Nei, ég vona sem flestir geti notið sumarsins. Já, takk fyrir það. Og sömuleiðis. Heyrðu, þá þakka ég bara aftur fyrir og við sjáumst, já, í haust vonandi í raunheimum.
Takk fyrir mig. Takk fyrir. Já, bless.